hoping to hold on to, gotta find it first. But here I am, 'cause I've been laying under palm trees, waiting for the summer, knowing there's nowhere to go. 'Cause I am happy on this island, wanna be my farmland. I don't ever want to leave, I'm in a tropic club. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dulu Galo, jangan lupa main ke Palembang, mampir ke PMP Ellen dan kopi asli dari Palembang nih, dari Pico, dari James Bond, dari Semende. Nah, silakan, kopinya lemak nih. Ayo silakan dirasa tuh, tapi tidak boleh makannya siang karena masih puasa.